Go, Devin! Sige, ikutan mo! Go, Winter! Go, nice! Go, Winter! Nice one. Yeah. Go, Piro! Nice! Sabi lang, goal! Doon, sa malaki! Sa kabilang goal post. Ito ba yung kalaraban nila kanina? Depensa, depensa. Uy. Go, Devin! Go, nice! Nakakatakot pa tayo natin, parang nilipad na ko, parang parachute pala to. Sana. Ayaw mo. Go, Devin! Go! Go, nice! Go, Winter! Go, sipa! Go! Go! Oo! Go, Devin! Go, go, Winter! Yan! Ano ba yan? Walang follow up. Pag nag-score na yata, makapasok. Magyayabang mamaya ito ay kuya niya. Kasi si kuya yun, naglaro din pala eh, no? Balita naman doon. Isa lang yata yung laro. 11 pang start nun eh. Go, Devin! Suka na lang dun kay Kuya din. Nice save, nice save. Ira, ira, ira! Nice one. Nice save, nice save. Nice save. Init, kunti. Gusto ko dito. Galing ni Hiro, may extra rice mamaya to. Depensa, depensa. Ay, go! Ayun lang. Okay. Okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan. It's okay. Suka, hindi pa tapos agad. Kailang yan, depensa lang. Sa kabila, Devin! Go, Devin! Kulang siya din. Yun pala yun. Go, Sep! Huwag ka mahilas, Sep! Pupunta pala Go, sa Dev! kabila. Takutin mo lang. Tindakin mo, kunwari, pisipahin mo, pero hindi talaga. Take lang. Go, Sep! Sipa! Sipa, Sep! Sipa, Sep! Sipa! Sipa! Nice one. Ngayon! Go, Devin! Go, Devin! Sipa, Devin! Winter! Nice, Sep! Subo-subo ni Sep na. Go, Sep! Sep! Go, Sep! Go, Sep! Okay. Wala pa, ano ako. Good job, good job. Sige, okay yan. May hangin niya, ang init naman ng singaw. Steam bacon tawag doon. Go, nice! Ano Go, yan? Devin! Fryer yan. Init-init oh. Go, nice! Bakit tayo na lang yata naiwan dito? Last game na Last natin. game na eh. Sandi nga. Go, Winter! Nice, nice save. Go, Sep! Good job, good job. Kita ka lang naarapan mo na kunwari. Tatakot na yan. Oo. Hindi na? Ano? Girl face. Girl face. Tapos ano, picturean na lang natin sila dyan. O, papicture natin sila. Wala doon. na yung mga kasama nila. Oh? Save, depensa. Nice one. Go, nice! Go, nice! Go, Go, Winter! Go, Devin! Go, Devin! Kamay mo lang. Hindi maabot. Sorry mo dahil tatawa talaga. Kamay na mo. Dudog ko nga trap pa. Nice save. Yes, sir! Sipa, sir! Pasa lang, pasa lang. Ito yung joke game nila eh, no? Tapang pa naman ito. Ito na. Pasok na kayo dalawa. Ito. 0 na. Zero. Good job, good job.
Galingan niyo. Galingan nyo. Oh, magbabasketball na daw si Cobb. Step focus sa depensa. Ay! May natira. Pumasok. Talaga naman, no? Akala siguro hindi na papano. Pinabayaan na lang. Hero ha, baka mag-aaya ka rin ha. Ja, wala. Nice! Ja, pala. Sinolo na ni Jaja. Ja, todo niyo ni Jacob yan. Last game na yan. Last game na. Last game na lang yan. Back to rancho na naman kayo. Go, Cobb! Nice save, depensa. Nice, Steven. Nice, Steven. Ja! Dito dyan, sa gitna. Kay Kube. Kay Kube. Sipa, sabi Kube. Ja, baba. Ja, follow up, Ja. Good. Go, Beben! Go, Sep. Ilan yun? One. Ay, What? Tigisa na silang bola. Maroon daw. wala, matigas ulo yan. Kahit sa bahay, matigas ulo yan. Mahina lang daw yan. Sa Don Bosco na si Bunga eh. Save, depensa. Cobb! Bantay, Cobb! Go, go! Natakot siya na wala kita. Napailag siya eh. Cobb! Kop! Go, Deben! Go, Seb! Go, Seb! Sipa! Kaya Ja! Apo! Sapa! Ja! Go, Sipa, Seb! Hero, banday! Oh my God. Nice goal, nice goal. Bawi, bawi, bawi. Bawi! Ano, score 3 ano? 3-1. Tingnan mo naman. Ay pa yan, Dominic. Ja! Pang magtuto. Saan ka ba? Dito ka na lang. Dito na ata maglalaro. Ayaw mo na sila. Ay! Eh. Ayaw mo na may... Okay lang yan, okay lang yan. Check out, check out. Isang talo. Ay,